Phaikuni niphai 28 arni Unity, Victory and Prosperity Rally padopon. Porphai 12 apor pen Telihor Jengkha pathu aklam along mei ingnipon. Lapen labangso amei along APHLC party pen che-osi BJP along chepa-okdun dolo. Lapen Jal Jeevan Mission along setame piponlo. Ration card pen Orunodoi scheme tame piponlo. Lapen laso amei along spray machine setame pipachirpon. Lapen ladak aning cheparongsi traditional dance tame paklangponlo. Non kevangji aningkan aphan setame alangli akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang kachechak tekang tovar network tame piponpo pusi lamchak pitekang. Bangso amei along nangchetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Richard Tokbi, Raju Tisso, Bidya Sing Engleng, Kadom Terangpi alanglitum setame chetongdun pen mei mesen pen pachunponlo. Hamren pen Bikrom Tokbi report, News 18 Diphu. Bharat भाग्य विधाता, पंजाब सिंधु गुजरात मराठा, द्रविड़ उच्चल बंगा, विंध्य हिमाचल जमुना गंगा, उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगल दायक जय हे, भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। Lasi, pini inut banghini atum MP election vangbomlo, jera atum ke arong arong damlo. Kachopai alam angsel, Mohen Morsing Dima kai than ke. Kachopai angsel atum ta, je longle phelang atum ta council ke kampur si hodai kok. Phuloni circle pen Dongkamukam circle ke kampur lo, Phuloni circle ke haladak Nagaon si pen si nang control. Diphu pen Silonijan circle ke Golaghat pen si nang ka, ladak si transfer pon laplo. Kachopai atum nole atum. Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue Department ke Morsing Tisso, dak si do. Dak komat ma longle patta kenangji Inglong aso atum aphan ke, akejoi pensi longle patta ta nangtum, long-ikpo bai dak karsa pen pachini don nangtum. Ke kachingri jongsi dolo pulote hai ta hai. Hailo pulote kachingthur asai angdeng ta isi isi klem ponlong. Lasi chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council a-election ahut neli along tin a-constituency ta dam. Lapen ke dak Doctor Himanta Biswa Sarma la non a-Chief Minister ta along tin a-constituency ta nangdun. Lasi neli rat athengno isi hini lamchak kipi kangdo sai angdeng. Tovar pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng kapichun thekji aphan. Kosonsi rat angno nelitum jaidet pen aphi ningkan isi lo non. Halaso kejai ahut election ahut laso alam chak karkliji aphansi nelitum abangke non along tin a-constituency tame kevang. Lasi non nangtum theklongpo MP election aphi ke nangtum isi Karbi Anglong ta keprekjek kachingthur asai angdeng nangtum theklongji. Lasi theklongsi pini pini an regional party APHLC, ASDC, Congress atum nelitum along nangjoindunbomlo ke. Nelitum hanghe bang nangjoindunbomlo ke. Pini nangtum theklonglo, Dongkamukam along ta neli along J.I. Kathar abong, Jonathan Ingti Kathar, laso asopo aphrangke Shillong College alongsi alangli KSA unit president, lapen Shillong pensi alang graduate ke-en, alangli thekser a-oso. Chu kedamtang ke alangli ke APHLC election agent lo. Ta pini neli along vang-etlo, nangjoindun-etlo. Lapen a-team pen, Rongkhang si puri latum ke a-team pen non la 14 arni latum nangjoindunpo pusi neliphan lamchak nangpilo, nelitum vanlapo pusi. Sir, ante la APHLC pen nanglitum along kachepa-okdun aputhak nangli ko-an ning chingsamlo? Latum hai ning sampik, ethe jat asai angdeng yong pichunji pu ta Hemprek pen cheng.